Kedamtang Vosik niphai krepho arni adap kangthang apor ahut Dongkamukam Forest Range arlo ingnam a-ingnar Dongkamukam arongsopi along nanglerok. Ingnam a-ingnar pulo tangte jasemet pet ingnam ajosi chedo nangpo. Lake ilitum baduta chini. Tangte pi apotsi pini arni ingnam a-ingnar chot kalisi, ingnam ajo kedo api atum anta hong nangkebar nangbom titilo. Thengpi thengphrang nangkavebom apotlo ma mate ingnam ajo keparubom apotlo ma, mate ingnam ajo kechoji ason avedet apotlo ma puta ilitum charju meme. Non nanglitum kelangponbom bangso ingnam a-ingnar, ingnam ajosi kedo pu tong nanglitum kamatha. Kali, labangso ingnam a-ingnar lake Dongkamukam Forest Range arlo mate Dongkamukam rongsopi alongsi bangso ingnam a-ingnar ke kevang. Thangbak ma ingnar atum ke okthedung apotsi ingnam ajo kecho ason ave pulo tangte nahok pen sitame apok chepangkrangji aphan ke churiponbom dambomsi pini Dongkamukam rongsopi along antame nangleroksi Dongkamukam Forest Range achokomar atum pen komponsi Chekso Anglong a-ingnam ajo an thondunlo. Labangso a-ingnam ingnar kopi koson pensi nangkelerok ma, lapen konat pensi kevang ma, Ranger Bidyutpol Ronghang pen kethan alam ke non ilitum arjupon sinang. Laso ingnar pini adap aphrang baji phli alom itum khobor longlo. First information itum kelongcheng ke dak, Pikang pen pu sasonot dam, malom pensi, khobor abang kelongkok. Itum hadak pen pu vangbom vangbom non ladak an pu vangsi pu borehole pen pu vangsi. Dak an, Chekso Anglong. Kan apor alom lo, non. Non helang. Non helang. 9:30. 9:30 alom. 9:30. Lake habit api pinak mati. Nonta ingthang control longri ako lake itum, kedan unji pu ahormu ta kali. Kalang. Muthe nelitum, sot ala rong asor atum puste kachere donong. Kiplung pen abihra kopisi theklang nelitum. Kalang. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.